Un kombersashon ku bida. Presentá pa Germaine. Un kombersashon ku bida. Hey televidente y mi viewersnan ke tal? Kon ta bai? Kon a bai e siman ku a pasa? Boso a follow nos di dos programa y mi ta sigur manera mi a bisa boso na final di e programa ey ku mi a laga of ami ku mi invitado a laga hopi pensamento, hopi kuminda pa pensamento. Anto mi ta spera ku boso a hasi loke ku mi a pidi boso di para un ratu ketu anto bai den bo mes i buska bo mes pa bo sa ken bo ta i kon lo bo ke wak bida dor di bo wowonan. Awe nos ta bai hiba un otro kòmbersashon ku bida. Awe nos ta bai hib'é ku un otro un persona ku mi ta sigur ku lo bolbe pone bo para pensa e siman aki. T'esei ta e idea ku e diesdos programanan, di pone bo para ketu na bida, di pone bo wak bida for di bo wowonan manera abo ta deseá di wak bida. Awe ku plaser mi ta kòmbersá ku Sherman Gibbs. Sherman, bon bini serka mi den un kòmbersashon ku bida. Anto manera mi a bisa bo, nos ta ban kòmbersá ku bida. Anto ora mi menshoná bo bida, kiko ta e promé kos ku ta yega na bo mente ora mi bisa bo e palabra bida? Bida pa mi, bida ta disfrutá di bida. Osea, bida ta hopi kòrtiku pa bo laga kosnan ku no ta signifikante impaktá bo. Dus bida ta un momento tin hopi kos pa bo disfrutá di dje, bo tin ku para ketu na dje, no move bai muchu lié pa bo disfrutá. Ora bo ta bisa bida ta muchu kòrtiku pa bo disfrutá di dje, bo tin hende ku ta pensa ku ami ta biba mi bida awe, anto di loke bin mañan bini. Otro ta plania bida. Kiko ta e diferensia e momento ei? Pasobra ami tin ku saka afó ku abo no ta plania bida, bo ta disfrutá di momento. Un kombinashon. Mi ta un yin i mi ta un yang. Un banda di mi ta un planner, anto e otro banda ta wak un rato asina. Nos mester di e balansa, stòp i disfrutá. Di mes bo no por djis float dor di bida, anto ya, lokual ku pasa mañan ta pasa mañan. Tin sierto kosnan ku bo tin ku plania, pero henter bo bida no ta den bo kòntròl. Sierto kosnan bo por kontrolá, pero no tur kos. Pero esei ke men tambe ku tanten ku bo ta dis bo ta pasando dor di dje, bo tin ku pauzeer ratu ratu. Bo sa pauzeer wak ki ta pasa rònt di bo, sinti lokual ku ta pasa rònt di bo, kiko ta importante. Anto no solamente Hasi lokual ku ta importante p'esnan i fonan wak bo, pero ki ta importante pa abo, right? Kiko ta importante aki den? Bo ta papiando di un kos masha interesante. Kiko ta importante aki den? Pero bo sa ku hopi hende no por yega aki den. Nos e por ta bin di kultura, e por ta bin di doktrinashon di e forma ku bo a wòrdu lantá, bo edukashon na kas, ku nunka a laga nos para ketu pa wak eigenlijk als mucha kiko e mes ke. Bo a pone para ketu un ratu, bo a pone sinta pa e haña e silensio ei, anto pa e por bai den su mes. Paso ami a bin haña sa di esei ya ora ku mi tabata un hende grandi kaba, Práktikamente den bai kasa keseinan dor di bukinan ku bo ta lesa, anto eigenlijk dor di intriganan ku a ta krea den bo ku ey mi ke sa dikon mi tin sierto feeling òf dikon mi ta mira sierto kos di otro manera. Pero hopi hende dor di no ta para ketu nan no ta yega na esei. Kon un hende por bira konsiente ku ey mi tin ku para ketu den bida? Manera abo ta bisa, mi tin ku hold un ratu. Mi tin ku hold. Nos sa na mi bai bek lokual ku bo tabata bisa awor e, ku un hende bo ta sinti kasi manera bo ta wòrdu doktriná den bida, anto bo ta bira algu ku eigenlijk no ta bo a stür e, pero bo a wòrdu di stür. So si bo wak un mucha, fe ora e ta chikitu, na un aña, dos aña, tres aña, Nan ta wak tur kos rond di nan. Tur kos ta bunita, tur kos ta interesante, tur kos ta, Wow, nan ke bai na skòmel, nan ta bai riba dje. Nan ke bai hunga den santu, nan ta hunga ku hunga den santu. Pero riba bo ta haña e mama, nan ta pone, No, stòp! Wara, no bai! Para! Wanta! Despues ora nan kuminsá bira mas grandi, nan bai den eerste klas, tweede klas, derde klas. Na den den klas e tin ku bai tualèt, pero e no por bai paso e no mag. Ah no, mi tin ku skucha, no, esaki ta un sierto blòk ku mi tin ku ta den. Despues bo ta bira un tiner. Peer pressure. Hesus seña, No, wara, mi ke fit in, mi ke ta parti di e grupo ei, ke mi mi tin ku hasi lokual ku e grupo ei ta hasi, pasobra si no, mi no ta fit in, mi no ta konta. Te bo ta hasi 35, 40 aña, en eens bo ta wak manera, ken mi ta? Bo no sa ken bo ta mas, pasobra henter bo bida bo a wòrdu eigenlijk kontrolá di lokual, dor di lokual ku ta rònt di bo, anto ora bo yega 35, 40, 50, 60 aña, en eens bo ta manera, ken mi ta? Hopi hende ta realisando e kos ei awor aki. Bo tin ku bai bèk. Bai wak ta ken mi ta, dikon mi ta hasi e kosnan ku mi ta hasi. Mi ta hasi el paso mi tin satisfakshon, paso mi ta sinti mi bon òf mi ta hasi el paso persepshon di otro hende over di mi ta mas mihó si mi hasi esei. Anto segun mi mayoria hende ta hasiendo esei. Dus promé kos ku bo tin ku kuminsá hasi ta dal un stap bèk, anto bisa dikon mi ta hasi koki, mi ta hasiel paso mi ta sinti mi bon òf paso e persona ei lo gusta mi òf lo mi pertenesé na e grupo ei òf na e grupo ei. Kiko ta bida eigenlijk? Ora mi puntra abo, bida, kiko ta bida? Kiko ta bida? Bida pa mi bo ta riba un un trayekto. Right? Sierto hende ta bisa si tur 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 kos ta pre-planned. Ami ta kere ku bo ta wak bida kasi manera bo ta wak un man. Right? Bo ta wak un man manera un kaya ku ta bai règt, despues bo ta yega na e punto aki, bo tin choice A, B, C, D, E. Por ta bo tin F, G tambe, pero na e momento ei abo tin e choice pa disidí kua dje direkshonnan bo ta bai, anto a base dje esei bo bida ta kontinuá. Ke men, bo por ta den bida anto bo ta bisa bo sa, ya, mi ta sinta wara ki ta pasa, anto bo ta drif dor di bida, òf bo ta bisa mi ta tuma un active approach den mi bida ku mi ta eksperiensh'é, mi ta siña, mi ta krese, anto ora oportunidatnan presentá nan mes, e por ta habri, mi ta, e por ta mi dilanti, mi ta tuma e desishon pa habrié. So porta no ta zomaar habri, bo ta topa un porta, pero ta abo tin ku tuma e desishon ku bo ta habrié, bo ta habrié wak, bo ta habrié kana pasa òf bo ta habrié anto bo ta kore drenta. Ke men bida bo bo tin ta den kòntròl di bo bida. Tin sierto kosnan bo por kontrolá, pero tin sierto kosnan bo no por kontrolá. Esunnan ku bo por kontrolá, bo tin opshon. Abo ta wak bida for di un wowo kompletamente optimista. Sí. Na niun momentu bo no ta wak bida ménos bon. Esei ke men ku tur loke ku tin pafó di nos, pasobra nos mundu òf mas serka nos alrededor no ta e kos di mas bunita ta pasa semper. Tin hopi kos, mayoria di kos bunita bo no ta ni mir'é, pasobra e ménos bon ta sobresalí. Kon abo ta biba ku tur e loke ku ta pasa eifó rondó di bo bida? Wèl, mi ta mira ku tur e kos, tur kos ku ta pasa ta parti di bida. Anto asta ora kosnan malu pasa ta un un oportunidat. Right? Manera bo wak awor ki covid diesnuebe ta un kos hopi erg ku ta pasando. Nos por kai sinta anto bisa, e e hopi erg, hopi erg, hopi hopi erg, ki mi ta hopi erg. Òf bo por bisa, Oké, kiko mi ta bai saka afó? Ki mi ta bai siña di mi mes? E koki ta forsá mi, manera tin hende ta reklamá basta rato tempu kaba ku, Ai, mi ta drùk, mi ta drùk, mi ta drùk, ai, mi no tin tempu, mi no ta drùk, mi ta drùk. Mi ta kere ku nos tin hopi señal ku nos ta hañando e último añanan aki di e slow down. E parti di drùk, e otro parti di nos nos medio ambiente. Korekto. Nos ta hañando señal, pero niun hende no ta hasiendo nada. Ineens awor ki covid a gewoon pone ku tur hende tin gewoon mensen stop un ratu. Stop. Stop, dal un stap back. Tuma un momento di silencio pa bo djis, pa bo sinti, pa bo analisa bo mes y conoce bo mes mas miho. So nos ke haci hopi cos pafo, pero si bo no ta completo paden, bo no por contribui completo pafo. Right? Ke men en berdad kosnan malu ta pasa, pero bo no tin un focus riba e malu, bo tin un focus riba e bon ku si e ta krea. Mane covid a krea tambe kolaborashon den sierto aspektonan mas mihó. El a pone tambe ku hendenan ta bira mas kreativo, pensa, ey kiko otro mi por hasi? Sí, tin hopi doló. En berdad tin hopi doló i e ku e doló nos wak, oke, kon nos por yuda nos próhimonan? Bo ta bo ta kere ku si nos tabata tin un mundu kaminda ku e kultura di e diferente paisnan, e edukashon di e diferente paisnan tabata tini un life lesson, nos lo tabata otro den e bida aki, nos tabata nos lo tabata miho hende, hendenan ku un miho mente, mente mas sano. Ami ta haña ku tur kos ta manera e tin ku ta. Right? Mi gusta wak bek anto bisa si nos a si nos tin awor aki, nos tin awor aki, Esei ta un Buddha lifestyle? Bo sa no, mi no mi no ta un kos en partikular òf otro, ami ta kere den trata un hende manera ku bo ke wòrdu tratá. Right? Bo ta bo ta haña lokual ku bo bo duna. Ke men si bo trata hende bon, bo duna, bo ta positivo, esei ta bin bèk pa bo. Entonces si e ta un Buddha lifestyle òf Zen òf un spiritual, ami ta bisa mas un spiritual lifestyle. Kiko bo ta komprondé bou di spiritual lifestyle? Spiritual ta Pasobra ku. hopi hende tin nan boka yen ku esei, pero mi ta puntra mi mes berdaderamente si nan sa kiko ta nifiká berdaderamente òf kon bo ta bib'é eigenlijk. E manera ku ami ta bib'é ta ku mi ta kere den un higher power, un higher being, right? Anto ku. Bo ta pone den bida pa tur hende tin un purpose y ta pa tur hende figure out kico e purpose ey den bida ta. Anto spiritual ta cu bo ta bo ta comprende ken bo ta y bo ta conecta na e higher being. Esey pa mi ta spirituality. Ke mi no ta un religion of otro, pero sea siendo spiritual bo por ta religioso tambe. Ke men spiritual no ta necesariamente conecta na un tipo di religion of otro. Pero Bo ta e respetá tur religion, sí. E higher being ei no ta bo alma? E por ta, bon ya, bo alma ta aki riba nan, bo soul, right? Pero mas haltu ku bo soul tin e higher being. E higher being ta, Abo bo por ta yam'e konsiderá Dios, ku bo bo por yam'e. alma ta aki riba? Sí. Dikon bo ta konsiderá ku bo alma ta riba? A Paso. base di kiko bo ta yega na e punto ku bo alma ta riba? Ami ta pensa ku mi alma ta ki riba nan, paso mi alma no ta parti di mi kurpa, pero mi alma si, si mi ta den mi kurpa òf no, mi alma ta keda, mi soul. Anto kiko mi tini e ora ei den, ora mi papia ti te den mi mes? Ora mi ta bai te den, mi ta bai buska te den mi konsenshi i mi alma. Unda mi ta bai? Unda bo ta bai? Wow. Bo sa bo ta bai deep den bo mente, pero bo ta bai, ok, nos bai yendo back nos bai papia di chakra, right? Ora bo tin chakra den bo kurpo bo tin shete chakra, pero e di ocho chakra ta konsiderá bo soul, right? Bo soul Semper ta keda, si bo ta na bida of no, bo tin un soul, right? Anto bo soul ta kis e kurpa ku bo being ta bai den dje. Ora bo bai deep, bo ta bai deep den bo soul, bo ta bai deep den bo mente, bo ta bai deep den bo mes. Den un chakra bijvoorbeeld, bo sa manera ora bo ta sinti un, si bo ta rabiá of bo tin emoshon of algu, un ta den bo kurason, bo ta sinti el aki den, tòg? Korekto. Bo sinti, awel esaki ta bo sacral chakra. Bo sacral chakra ta carga bo emocion. Right? Dus bo ta bai busca e ideanan, kico, ki mi ta sinti? Dicon mi ta sintié? Dicon mi tin cu laga bai? Pasobra hopi bia tin dolornan cu nos ta carga tambe. P'esei mi ta bisa bo tin cu busca aden, pasobra bo ta carga cos aden cu bo tin cu eigenlijk laga bai. P'esei bo tin cu bai busca aden pa wak kico ta e cos cu mi ta carga y cu mi tin cu laga bai of siña. Kada hende ta wak bida for di un wowo diferente. Ok, nos por wak, tin hende ta wak bida ku hopi mas koló, tin otro hende ta wak bida hopi gris i tin hende ta wak bida blanku ku pretu. Anto Esun ku ta wak e blanku ku pretu, nos ta konsiderá ku e ta un hende ku ta super negativo, e no ta mira nada positivo den bida, anto e ta super pesimista ku tur eseinan. Pero hopi bia nan tambe ta logra den bida, nan tambe ta bira hendenan tòg nan ta yega na kosnan ku nan tin nan forma di biba, nan ta biba, nan por kome, ku ami ta kere ku ta un kos importante den bida, ku si mi tin pa mi por kome, un dak pa mi drumi bou di dje ku tur eseinan. Pero bo ta bin haña hende ta kuminsá bisa, pero si esei ta bibando e bida manera e ta bib'ele, dikon Ami mester ta asina un ser humano manera cu ta biba un bida asina perfecto, asina bon, asina optimista, asina positivo, asina spiritual, anto toch e otro ey cu ta mustra cu no tin cu no ta kere den nada, cu no semper ta papia cosnan cu no ta bale la pena, cu no ta bon, anto toch e ta make it happen in life. E ta un desbalanse masha grandi mes. Na kiko bo ta kere tòg sierto momento den bida un hende ku ta mira un bida gris tòg ta make it happen? Bo sigui dos no, mundu tin tur tipo di hende, pero bo a bai bèk riba un punto ei tambe ku nos a papia di dje awor, nos ta biba anto nos ta wak kon otro ta bibando nan bida, anto nos ta baser nos bida riba kon un otro ta bib'é. Si of no. Mi sa ki doló e persona i por ta karga se kuné. Su bida por ta mustra manera, por ta e ta e ta negatif pero e ta biba den un kasteel. Pero bo sa ki doló e tin. Mi sa. Pero por ta tin un hende ta biba den un kas masha chikitu mes, e no tin masha kos, pero e tin e amor di su famia. Ke men bo tin ku biba lokual ku ta sinti bon pa abo. No lokual ku bo ta mira ei fonan ku otro hende ta hasi. E no ta bon tin ku kopia un otro hende su bida pasobra tur hende ta un individuo, tur hende tin nan mes karakteristika, nan mes personalidat, nan mes meta den bida. Niun hende no ta mesun kos. Tur otro hende tin, tur hende tin otro purpose. Ke men tur hende tin ku haña kiko ta pa nan, kiko ta sinti bon. Pa bo ta mal hende no por ta sinti bon. Pa bo hasi otro hende doló no por ta sinti bon. Asta ora hasi redu of papia negatif, bo ta papia, ok, bo ta haña yende mei, pero e ta sinti bon? Kiko ta sinti bon? Anto pa mi esei ta bida, bo tin ku hasi kos ku ta sinti bon. Kiko ta laga abo sinti bon den bida? Mi gusta ta kontentu, kosnan hopi simpel, masha masha simpel mes. Mi lanta meinta, mi ta, mi ta biba na Kòrsou. Sa, nos tin Tin asina tantu hende na mundu ku lo tin gana di biba riba un isla bunita asina. Mi ta biba serka di mi famia ku ta kinan. Nos tin solo. Nos tin laman djis einan. Mi por planta un berdura den mi kurá. E tipo di kosnan ta hasi ami kontentu. E no mester ta kosnan grandi, kosnan chikitu. Mi mira un hende smile, mi ta haña kippenvel. Mira un otro hende kontentu ta hasi ami hopi Kiko kontentu. ta duna bo bida un trankilidat? Kiko ta duna, bon, ami ta duna mi mes bida trankilidat. Kon? Mi gusta meditá. Mi gusta hasi yoga. Mi ta sòru ku, osea, mi tambe ta hende, anto mi tambe ta sali for balans. Anto ora mi sali for balans, mi tin ku realisá ku, ey, mi tin ku trese mi mes den balans. Ey, bo ta koriendo muchu duru, slow down. Osea, bo mes tin ku yuda bo mes drenta den balans. Ami pa mi bai laman, mi ta gewoon, wuh! Zen. Bo ta sinti manera bo ta bo ta cleanse, Bo por bo ta bo por clear, hasi bo e ta. change nan ei hopi fácil. Ami por hasi hopi lihe. Pero e ta bin dor ku bo a praktik'el pa hopi tempu. Mi a praktik'é hopi tempu, anto esei ta e kos, bo por bo por haña mi di un minuut ta bezig ta hasiendo yen kos, kaba nan, anto ineens bo por haña mi manera uh riba mi yoga mat, anto mi no tin nada na mente. Pasobra e kos ta pa bo por ta. Asta den kaminda bo ta traha òf whatever bo ta hasi pa bo ta produktif anto hasi un kos bon, bo mente mester ta clear pa bo por ta kreativo, pa bo por pensa stret, pa bo tin pensa kiko te opshonnan ta, kiko e plannan ta, plan A, plan B. So si bo tin muchu hopi kos den bo mente, bo bo no por pensa bon. Ke men ami mester semper, mi mester kom tot rust. Pa mi rust ta masha masha importante mes. Anto ora mi no rust mi ta mi ta kai for balans. Ora mi menshoná bo e palabra enlightenment den den bida no, ki men wak e e lus na horizonte. So hopi hopi hende no ta mira e lus na horizonte, hopi bia e lus t'ei, pero nan no ta mir'el. Abo ta bo ta mira un lus semper? Abo ta mira e lus ei semper? Bo sa no, mi ta wak semper e hasta den un kos ku no ta sinti bon, semper bo ta wak kiko ta e motibu, kiko ta e bon. Bo sa, semper mi ta buska kiko ta e bon den dje. Pasobra si mi dwal muchu hopi riba e negatif mi no ta yudando mi mes. Mi ta gewoon kai den un spiral eri. Bij wijze van spreken. Bo no ta yudando bo mes. Ke men semper mi ta echt hasi un un valid effort pa mi stap afó pasobra mi tambe bo sa tur hende tin momento. Mi tambe ta haña mi momentonan ku mi ta bisa manera uf kos aki ta hopi. Mi ta haña mi momento. E por e por dura un par di minuut, e por dura un dia, pero mi ta sòru pa mi bisa ok, mi a acknowledge e momento ei. Kiko a pasa? Kiko mi por hasi? Anto mi ta step out of it. Paso na final di dia bo mente ta kontrolá kon bo ta sinti. Stress no ta un kos ku no ta un no tin un gai ku yama stress ku ta kana yega serka bo i bisa ey ami ta stress. No, stress ta aki den. Ta bo ta disidí ku bo ta bai laga e kos stress bo òf no. Pasobra manera si mi Pero esei kompra. ta nifiká ku bo mester tin un dominio masha un dominio riba bo kurpa masha masha bon mes. Bo mente mester ta asina fuerte pa e por dominá bo body sierto momento pa bo no tuma laga bisa stress òf energianan no deseá den bo kurpa. Pasobra esei tambe ta un otro un kos, no? E energianan ku bo tin rondom di bo, pasobra por ta bo por tin e lus na final di e e tonel ei ku abo ta mira i bo ta keda enfoká riba dje, pero segun ku bo ta kana bo ta hañando yen di energia ku ta aserkando bo i bo mester por sa mentalmente kon bo por handle ku esei. Ke men en feite sierto momento bo mente mester ta mas fuerte ku bo body. Sa ke mi ta hasi? Hala rosea. E ta zona hopi simpel, pero bo no por imaginá bo djis tuma un momento, bo si bo tin den un momento di tenshon, step out, buska un space ku bo por ta djis un ratu bo so, anto gewoon konta te dies, hala rosea, saka rosea. Anto djis focus riba esei, kasi manera bo ta mira bo rosea ta drenta i bo ta mira bo rosea ta sali. Bo sa ineens bo ta sinti bo kurason ta kalm, abo ta relahá, bo mente ta kuminsá clear, pero e ta den bo kòntròl. Abo abo por kontrolá kon bo ta sinti. E di mes e ta un proseso si, pasobra di di un dia pa otro bo ta bisa ok awor mi sa kon ta kontrolá, pasobra mi ta mi tin mi dianan. Bo a bisa awor ei ku e ta un proseso, bo a bisa ku rosea. Ora mi a puntra bo na kuminsamentu di programa kiko bida ta nifiká pa bo, dikon bo no a kontestá mi ku bida ta un rosea? Rosea ta parti di bida. Pero sin e rosea ei, si mi no a haña e rosea ei na momentu ku mi a bin na mundu, lo mi no tin bida. Paso abo ta bin tresele na kaminda bo ta bin trese e rosea. Bo tin rason. Yes. Bo sa, paso ora mi bai bek tambe, anto mi bisa manera momentonan ku mi mes a eksperenshá, si mi kòrda varios aña pasá, mi ta riba un flight di Tokio pa Dallas. Anto esei tabata un momento den mi bida ku mi trabou tabata hopi intens, mi tabata hasiendo hopi kos pareu ke men, bo sa tur kos ku tur hende hasi? Juist. Ku mi tabata mid air en eens mi a sinti mi no por hala rosea. Hou mi un anxiety attack mid air. Anto mi ta einan mi no por hala rosea, mi ta sinti manera mi garganta ta sera, mi ta sinti manera Ki mi tin ku hasi? Mi ta wak e boton, mi ta bisa, yama e flight attendant, kiko e por hasi? Te pa ora nan yama un dòkter bin, nan ta hasi mi mas anxious ke men, kiko ami por hasi? En e momento mi di, úniko kos ku mi por hasi ta hala rosea. Mi a kuminsá focus riba mi rosea. Hala rosea den, release. Hala rosea den, release. Poko poko, despues di un ratu. Ma gewoon kom helemaal tot rust. Pa mi esei tabata un moment of awakening di kiko nos mes por okashoná den nos mes kurpa, anto kiko nos mes por hasi pa nos kom tot rust. Pero bo tin ku laga bo mes yega tene extreme ei di un anxiety Pa bo por realisá pa bo por esei. realisá. Pero mayoria hende no ta realisá te ora ku nan hit un muraya. Right? Esei ta eigenlijk mayoria hende den bida. Ora bo a menshoná rosea, mi ta bini e ora ei riba e parti ku hopi bia nos ta ser bisá ku si bo no por drumi, konsentrá riba bo rosea. Hala rosea, inhale, exhale, pero ami no mi no ta logra trece mi mes na un alignment ni cu mi halament di rosea, ni cu bisa mi cuminsa pensa kico ba haci femeinta te caminda cu ba yega n'e momento ey. Anto atrobe mi ta kere cu e tin di haber for di e sistema cu nos a ser siña pa wak bida. Bida ta un otro un cos fo'i loke nos ta kere cu bida ta. Ok, nos tin un intercepcion di bida den e parti aki di mundo, mi, of laat mi bisa, mi ta kere drie vierde deel, tres cuarta parti di mundo tin henteramente un otro intercepcion di kico bida ta. Anto ora bo papia cu tipo di hendenan asina of ora bo scucha nan, bo ta ripara cu e e meaning di bida, e motibu di bida ta henteramente otro. Anto ami ta pensa hopi bia cu si nos tabata scucha of si nos por a ser educa na e nivel ey of na e manera ey, nos lo tabata tin un miho mundu. Pasobra nos mente lo tabata mentenan menos kurumpí. Awor aki nos ta biba un bida ku loke ta nos mente ta loke ku nos tin aki dennan. Anto mi ta kere p'esei hopi di nos tin un un rebolteo aki dennan konstantemente, un por ta bo ta bisa ke ta un angustia, por ta e ta un anxiety, pero e ta un rebolteo ku bo tin pasobra Eigenlijk nos no ta bibando e bida ku nos ta supos di biba. Sí. Sa, no mi ta kere ku hopi hende tin hopi doló. Tin hopi hende ku hopi doló, anto nan ta ekspresá nan doló dor di ataká òf rebeldiá. Anto nan no ta konfrontando e e doló mes, e orígen di e doló. Tanten ku bo no konfrontá esei, bo no ta pasa e drèmpel. Anto tin hopi hende tin miedu, bo sa miedu di konfrontá un doló. Pasobra nan ta mira e kasi komo manera un debilidat. Si mi bisa ki mi doló ta òf mi konfrontá ki mi doló ta, esei ke men ku ami ta débil, pero esei no ta bèrdat. Pero miedu ta un kos masha, miedu ta un palabra i un feeling masha malu mes pa bo bida. Pasobra dor di miedu bo no ta hasi hopi kos den bida. Dor di miedu bo ta keda atras, dor di miedu bo Miedu ta trese tristesa, pero miedu ta trese rabia tambe. Juist. Anto, miedu tambe ta hasi bida hopi mas kompliká ku e ta supos di ta. Paso, bida eigenlijk no ta kompliká. Anto nos ta bayendo bèk riba e parti rosea. Bida ta rosea. Rosea ta un kos ku bo ta hasi natural, no ta un kos kompliká. Pero nos ta voeg yen kos bei i nos ta hasi nos bida kompliká. Nos mes. Ke men hasta ora bo tende e gurunan papia, nan ta papia kosnan ku ta eigenlijk hopi simpel. E kosnan ku nan ta papia no ta rocket science, ta hopi simpel. Kon pa bo trata un hende, kon pa bo trata bo mes ku amor, kuida, kome salú, kosnan ku eigenlijk ta hopi simpel. Anto mi ta kere esei ta e kern di hopi di nos issues, no? Nos ta nos ta kompliká kos. Pero nos tin pensamentu tambe ku si nos ke biba e bida, laga nos bisa si mi ke biba un bida di e lifestyle for di e wowo ku Germaine Gibbs ta mir'ele, mi tin maya di pensa ku e bida ta un bida masha karu mes. At all. Pero e hende ta pens'ele asina. Of e hende tin maya di pensa e bida ei ta un bida di elite. Caminda cu eigenlijk e bida sinta gewoon den naturalesa, caminda cu hopi hende humilde ta biba, ta un bida masha relahante mes. Nan ta bibando un bida eigenlijk un hende den cu ta biba den naturalesa, cu ta biba den un cas simpel, cu cu ta cu tur e cosnan ey e e no sa kico ta e balor cu esey ta e feeling atrobe di un di bida riba un otro manera, no di e bida di con mi ta mir'é for di mi wowonan. No di e bida ku mi ta mira kiko ta pasa mi alrededor. Sí. Esei ta kos. En eigenlijk e no ta un bida karu at all. E ta un bida eigenlijk, e por ta un bida basta simpel. Manera nos ta bisa awor bo ta planta bo mes mata, bo mes berduranan, bo ta planta bo mes frutanan. Nos tin e luho ku nos ta biba na un isla ku tin laman ku bo por bai por nada. Kuantu hende ta paga tantu sèn pa nan por bula bin akinan pa eksperenshá lokual ku nos a eksperenshá tur ora? Tin un kaminda ku mi gusta bai ku ta Zoutpannen. Bo ta drenta por nada. Mi por pasa oras den Zoutpannen ku ta hopi relahante. E ta bon pa bo mente, bo ta exercise tambe, bo ta move, kosnan ku no ta kosta bo nada. Bo tin gewoon yega. Kiko ta duna balor na bida di Germaine Gibbs? Hmm, ki ta duna balor na mi bida? Bo sa, mi gusta duna. Mi gusta mira otro hende contento. Mi gusta, mi stima mi isla. Anto haciendo algo pa pa Kòrsou, haciendo algo pa mi hendenan ta duna mi bida balor. Bo ta haña ku hopi hende sa kon balorá nan bida? Esei ku mi no, bo sa. Mi ta kere hopi hende no sa kon apresiá nan bida. Ami ta kere esei inderdat ta un kos. Nos ta wak pafó hopi i nos no ta balorá asta e kosnan chikitunan ku nos tin. Bo ta mara bida, awor nos ta papia di alma. nos soul, pero bo ta lo mara bo bida na konsenshi, konsenshi di hende. E kos ta bo tin ku biba un bida ku un konsenshi clean. Ora bo hasi kos naar eer en geweten, bo hasi kos honesto, bo konsenshi ta clean. Ori bo bida ta bai, bo flow di bida ta bai hopi mas mihó. Pero hopi hende tin maya di kohe e loke ku nos ta papia di konsenshi ei, konsenshi limpi, anto nos ta ban marele ku religion. No, bo no tin marele ku religion. Ami ta wak, ami ta wak e mas manera ku bo ta hasi bon, bo ta hasi kos honesto, anto bo konsenshi ta limpi. Bo sa ke men ora bo bai hasi algu ku bo sinti, ey no, e koe no no ta un kos bon, no hasié. No hasié pasobra no ta bon. Anto ta sinta riba bo konsenshi. Anto e kos ei ta bira parti di bo bo proseso di lokual ku bo bo duna, bo ta haña. Bo duna bon, bo ta haña bon. Ora mi puntra bo di oura, e oura rondó di di bo, ki bo ta bisa mi? Ah, happy oura. Happy, bo sa, mi ta biba den un un happy bubble of oura. Kuantu hende ta konsiente di e oura ei? No hopi hende mi ta kere. No hopi hende. Bo ta kere ku. Pero bo ta sinti asi. Bo sa bo ta sinti manera ora bo bo topa un hende bo ta sinti manera huh bo sa tin un hende ku mi ke ta kombersá kuné mi ke ta rònt di dje òf bo ta yega na un hende bo ta manera uh no bo sa bo bo ta bo ta sintié. Dus ta lokual ku bo ta geef uit tambe. Tin hende ta drenta un kaminda nan ta bisa hey mi ta sinti dushi kinan. Sí. Anto bo por drenta un kaminda anto bo bisa tin algo Ku no ta klòp. Asta tin ora di e tin haber asta ku oló. No, sí. No, ke men ku. Oló ta trigger kosnan den bo tambe, no? Sí. Sí. Sí, p'esei hopi bia den tin den alternative healing nan ta usa essential oils. Bo tin lavender, bo tin tea tree oil, pasobra ta e e contenido di e essential oil pero e holó tambe ku ta impaktá bo bo sensesnan. Dus holó tambe ta trigger emoshon. E por ta trigger un emoshon positivo, e por ta trigger un emoshon negativo. Un un holó tambe por trese un memoria bèk. Ke men holó por trigger hopi kos den den bo. Abo ta hasi diferente manera mi a wak riba Facebook de laatste rei ku luna yen bo a hasi algu ku eigenlijk bo no ta bo no ke papia masha di dje pero mi ke pa hende ta konsiente di e parti ei di sonido. Nos no ta konsiente di sonidonan rondom di nos. Ami ora mi sinta akidanan, ora mi ta den hòfi akinan, mi no ta gusta tende manera tur loke ku mi ta tendiendo awor aki. Ta wèl bekend ku kaminda nos ta sinta ta un hasienda, tin un restaurant ku tur kuné. Pero ora mi ta ei meinta, e sonido ta kompletamente otro for di e loke ku mi ta tende awor aki. So meinta mi ta ègt skucha naturalesa. Anto e ta manera e ta duna bo un dushi feeling. Ke men mi sa ke ta trankilisa mi si of no, so mi no a lo mehor si ta p'esei por ta mi ta gust'ele. Mi ta tende e bestianan mas duidelijk. Mi ta asta tende galiñanan te patras aya. Pero kiko sonido, kon importante sonido ta den nos bida? Esei eigenlijk mi ke puntra. But nos por di dos diferente kos. Esun kos por di e zonido dje paranan, e zonido dje bestianan. Ora bo a sinta, skucha, bo ta konektando ku bida rònt di bo. Pasobra bida ta sigui rònt di bo, no ta abo no ta e sentro di universo. Tin yen kos mas ta pasa. Kimen ora bo tende e paranan, bo tende bestianan, ta bo ta bo ta bibando bida. Den otro banda bo tin un kos ku yama sound healing, right? Tur hende ta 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 energia, bo ta konsistí di energia, anto sonido tambe ta energia. Anto tin sierto, mi tin manera bowls, anto tur ta saka un tipo, un diferente tipo di zonido. Anto e zonido ta yuda bo relahá, e ta yuda bo connect ku bo mes, e ta yuda bo meditá i e ta yuda bo clear bo mente. Ke men. Na e momento ku bo ta skuchando e zonido ei, bo no sa nada otro mas ku ta pasando pafó ku no lokual ku ta nèt einan. Mesora bo ta bai paden. Bo ta stòp di wòri ku tur kos ku ta pasa eifó, persepshon di hende, bida di hende, kosnan ku ta sosodé, anto bo ta focus riba e momento anto bo rosea. E kosnan di mas simpel anto e kosnan di mas importante. Bo no ta kere ku na skolnan lès di bida lo ta hopi importante? Sí. Mi sa, mi ta kere por ta lès di bida por ta mas lès di kon importante ta pa bo ta e persona ku bo ta. Pasobra ora bo ta e persona ku bo ta, bo ta bibando e bida ku bo ta suppose di bida, biba. Pasobra den nos estilo di enseñansa, nos no tin un estilo di enseñansa kaminda ku nos ta wòrdu guiá pa nos konosé nos mes. Nos estilo ta un estilo di solamente skucha loke ku ami ta duna bo na informashon, anto esei bo tin ku apsorbá. Pero bo no tin e parti kaminda kon abo por ekspresá bo mes. Esei ta loke esei ta e persepshon ku ami tin. Por ta mi ta robes, pero segun si mi bai bèk den mi tempu, mi por kòrda ku ta asina e tabata ta na skol i mi ta maginá mi ku te ku awor aki. Bo no ta haña ku nos komo hende den mundu mester por ekspresá nos mas tantu, duna Si mi ta gusta pinta, mi mester por tin e derecho di pinta. I si mi ta gusta di para riba kaya, baila, ta esei mester respetá ku mi ke hasi. Helemaal mee eens. Nos tin ku laga e muchanan ekspresá nan mes pa lokual ku nan ta, anto no box nan den, ok, asina ki bo ta supos di ta, esaki bo ta supos di si. Tur mucha ta diferente. Tur tin nan pashon, tur tin e kos ku nan tin nan interes. Ke men, si bo no laga nan hasi lokual ku nan ta nan ta interes ta, kon bo ta lanta un mucha ku ta bai ta kontentu? Entonces si bo bisa el'e asina ki bo tin ku ta, e ta hasiendo tur e kos pa please bo. E no ta hasiendo e kos paso e ta sinti el'e bon. Right? Anto bo e kuminsá please, e ta please abo, despues e ta please un hende ke konosé, despues e ta please un grupo ke ta den dje, despues e ta please su baas, despues ke men bo ta keda please hende, anto bo ta lubida kiko ken bo mes ta, anto ki ta importante pa bo mes, anto bo no ta bira bo kreatividat ta gewoon bai. Mi ta kere lokual ta hopi importante pa mucha wor aki pa laga nan ta mas kreativo, laga nan ekspresá nan mes, sea manera bo bisa wor den baile, den muziek, den tra ku nan man, hasi kosnan ku nan ta enjoy. Kon bo ta. Mes bo mester di struktura si. Bo mester di un sierto spot pa bo yuda nan kana, pero si bo tin 30 mucha den bo klas, tur 30 no por ta hasiendo presis mesun kos. Pasobra nan ta 30 individuo ku 30 diferente tipo di interes. Ke men por ta e tin ku ta grupo un tiki mas chikitu. Bo ta haña tin hende ta biba un bida ful planiá. Ke men, nan ta, nan tin un agenda, anto e agenda ta gewoon op, op de uren na, ku nan bida ta organisá. Pa dia, pa siman, pa luna, asta pa aña e bida. Tin hende ta sinta plania un vakansi ku otro aña tal dia e ta bai vakansi. Awor, oke, mi por komprondé ku bo ta hasié paso òf bo tin ku spar pa bo yega na dje, kesenan. Esei ta un forma di biba na bo konsepto. E ta un bon forma pa nos ta biba, planiá asina, òf manera ora mi lesa un di e bukinan di kualke di e gurunan ei, anto ku ta bisa bo ku eigenlijk bo bida mester ta un bida ku bo no ta sufri, ku bo sufrimentu mester ta mas kòrtiku posibel, ku bo no mester plania riba plania asina tantu, ku mas mas tantu bo tin ku disfrutá di e momentu. Kon kon abo ta kon bo ta mira ku mester hink'ele den otro? Ami ta mira e komo un balans. Tin hende ta gusta plania, anto tin hende ta sinti nan mes kontentu planiando. Mi ke men, mi bida, un parti di mi bida ta hopi planiá. Si mi wak banda mi trabou, mi ta hopi gericht, mi ta hopi planiá. Pero no ta tur kos. Bo tin no di plania pafó di trabou ku ta bo bida. Ke men bo bida bo por disfrutá i tuma un tiki mas balanse, right? No tin manera fout òf korekto pa biba bo bida, mi ta kere ta lokual ku ta hasi bo kontentu. Nos ta hopi geneigd di kondená hende riba nan bida. Juist. Ok? Juist. Nos ta ora manera awor aki bo ta bisa wak awor aki nos ta den coronavirus anto e hendenan no ta respetá otro, nan no ta tene e distansia ku nan mester tene, nan ta e hende ta bin riba bo, kiko? Dikon nos mester ke, dikon nos ta kondená otro, dikon nos ta ya nos a bin dos bia kaba riba dje kaminda nos ta wak riba bida di hende. Pero e problema ta no ta kuesti ku nos ta wak riba bida di hende, e problema ta ku e loke ku nan ta hasi ta yerga ta yega serka di nos. Anto e loke ku ta yega serka di mi ei Mi tin ku purba wak kon mi ta apsorb'el anto kon mi tin ku verwerk'e pa mi por biba kuné. Mi kere un kos si ku nos tin ku pone den nos mente ta djis paso un hende ta robes no ta sinti mihó. Right? No mi ta kere esei ta e kos ku bo ta wak hende ta hopi fásil pa bo bisa kiko otro ta hasi robes. Pero mi kere ta mas importante pa bo wak kiko ami por hasi bon. Right? Esei ta e parti trobe bo no por kontrolá tur hende rònt di bo, pero lokual ku si bo por kontrolá ta bo aktonan, bo manera di ta, bo emoshon, bo sa bo kosnan bo por kontrolá. Anto, ya, anto, anto stòp di biba mustra riba otro hende. Un kos ku mi ta puntra tur mi invitadonan, kon, ku mi a bin ta puntra tur mi invitadonan, kon nan ta mira nan último momento di bida? Kon, mi, mi, mi. Kon lo bo ke wak bek riba bo bida? Ok, pasobra aparentemente ora ora bo ultimo oranan ta yega, aparentemente henter bo bida ta pasa manera un pelicula den bo cabes. Kon lo bo ke wak bek riba bo bida? Anto kiko lo ta bo ultimo pensamentonan ku lo bo ke tin den bo mente e momento ei? Mi ke wak bek riba mi bida, anto mi ke ta hopi gradesido. Na tur kos ku mi a mak mei, na tur oportunidat ku mi a kana pasa dor dje porta, na tur e hendenan ku mi a konosé, pasobra mi ta sinti ku tur hende ku mi a konosé asina asina un impakto riba mi ku mi ta kaminda mi ta. Anto e último kos ku mi ke hasi ta hala rosea mi bisa danki. Ami ta resa pidi semper pa mi último momentonan. Pa mi por bai trankil, pa mi por bai na pas, anto pa mi tin un konsenshi mas trankil ku ta posibel. Mi ta bolbe bin riba e parti di konsenshi. Pasobra mi ta kere ku si bo ta un hende ku no tin un konsenshi trankil, bo ta bai, bo no ta bai na pas. Bo ta bai loke nan ta bisa, bo ta bai manera un morto hansha. Anto. Mi ke konsientisá hende riba e kos ei. Pero bo tin ku warda te ora bo yega na bo morto. Bo sa, mi ta kere hopi hende No, ta pensa pasobra bo manera mi tin no ku ke bai biba hansha, e pero no, bida. sí, no Bo, warda pa bo no bai hansha, biba trankil. Exactamente. Right? Biba trankil pa bo no tin ku bai pensa, ami no sa pensa eigenlijk e momento ku mi muri of so, mi no ta, ya, ami ta pensa gewoon, ora e momento yega el a yega. Bo sa, el a yega, pero mi ta sinti ku. Mi ta hopi kontentu ku tur kos ku mi a yega hasi den mi bida. Ke mi mi konsenshi ta, mi ta sinti mi konsenshi ta hopi clean. Kiko desepshon di bida lo nifiká pa bo? Kiko òf kiko ta un desepshon den bida? Ami ta kere ku si yega un momento ku mi no por ta tin un famia. No sa, entonces mi ta kere esei ta un pa bo tin un yu. No sa, mi ta kere esei lo ta kisas un decepcion, pero atrobe den bida locual cu bo ta cla p'e, anto locual cu ta destina pa bo, depende ki ruta bo kis den bida ta yega na bo. Esei por ta ta un cos chikito asina, si. Abo ta kere di un bida despues di e bida aki? Mi soul. Si. Mi si ta kere paso bo bo soul ta keda ta bo kurpa ta bai pero bo soul ta keda i bo soul ta bai den un otro forma paso bo soul ta kis despues kua kurpa unda e ta bai. Di un forma of otro bo ta papiando ku mi di un reinkarnatie e momento ei. Anto Posiblemente. Esei por pone ku por ta bo a yega di haña déjà vu den bida? Konstant. Mi tin déjà vu konstant. Mi ta papia un kos, mi ta menshona un hende, e ta kana drenta, mi ta papia un topiko, e kos ta pasa. Konstant. Pero mi ta sinti esei ta ora bo ta aligned, e bida ta flow asina. Mi sa si ta reencarnatie, mi ta kere ta gewoon energia, no? Ku ora bo ta aligned ku lokual ku ta pasa rond di bo. Ora nos papia di energia, kon fuerte energia ta pisa den nos bida? Hopi. Tur kos ta energia. Energia ta, e ta, energia ta pone ku nos por connect ku otro. Ami ta energia, lus ta energia. Ta hasi nos tur tambe igual. Ami ta ta hopi importante. Anto energia mi ta papia den termino di energia positivo tambe. Keme si bo hasi kos bon, si bo ta positivo, bo ta kome kos salú, bo ta krea un energia mas haltu pa bo mes. Ora bo hasi kosnan ménos bon, bo no ta kome salú, bo ta pensa negatif, bo envolví bo mes den red, bo sa bo energia ta sak. P'esei mi ta konsiderá energia un kos masha importante mes, enton semper mi ta mi ta hasi mi bèst pa mi energia ta haltu. Kon un hende ta rebuild su energia? Kon e ta e por lanta su energia? Kiko e mester hasi pa e por lanta su energia? Kuminsá focus na e kosnan simpel i bunita i bon di bida. Ke men e tin ku focus riba flor, riba para, riba. Focus riba e kosnan bon, bo por wak un bi bo bida, stel bo bida bai masha malu mes pero tin un kos ku a bai bon. Bo sa, wak riba e kos ku a bai bon. Pasobra bo no por kambia un kos ku a bai malu, el a pasa, el a pasa, bo no por kambi'é. Pero wak e kosnan ku si a bai bon. Anto e ta zona hopi simpel, pero e ta simpel. Atrobe ta bo ta bo mente, ta bo mente ta disidí kon bo ta bai sinti bo mes. Ke men si mi lanta mi hinta, ma dal mi tench mi di mi bisa anto awo henter mi dia ta bai robes, kere mi ku mi dia lo bai robes. Pero si mi lanta mi dal mi tench mi bisa, hm, it's okay, e pero wak esta bunita dia awe ta. Anto bo sigui focus riba e konan ku si ta bai bon, bo ta atrae kos ku ta bai bon pa bo mes. En feite, si mi analisá nos kòmbersashon awe, mi tin ku sali for di e punto di bista ku bo mente tin hopi di haber kon lo bo wak bida for di bo wowonan. Sí. Kompletamente. Ta bo ta disidí kon bo ta wak, kua bril bo ta bisti. Bo ta bisti e bril positivo òf bo ta bisti e bril negativo. Ta bo ta kontrolá esei. Eksperensia di bida no ta hunga un ròl den esei? Klaro. Kada un eksperensia ta un oportunidat pa bo konosé bo mes mas mihó. Anto kisas bo sa bo tin un eksperensia ku ta esei mester a sosodé pa bo sa tin bia bo mester un shake up pa bo stòp un rat asina. Esei ta un eksperensia ku bo pasa den bida. I ta keda na ami kon mi ta tum'ele. Ku mi ta tum'ele komo un lès. Of ku mi ta tum'ele ku algu ku mi ta keda kana kuné i ku lo mi no lat lòs fo'i dje, anto e ta keda hender mi. Korekto. So ora e kosnan keda, bo keda kana kuné, bo ta un peso. Anto ora bo ta kana ku e peso ei, bo no ta duna bo mes un chèns pa bo mira e kosnan ku sí por bai bon pa bo. Anto pa bo wak dilanti, bo wak e lus bo dilanti, si no bo ta keda focus riba e peso ei, anto e kos ka bai robes. E ta un kombinashon den bida, biba un bida positivo, un bida ku un energia grandi i kargá ku kos bon, pe mente bon, mente sano, anto ku kuminda balansá, ku tur esei, e ta forma un bida. E ta parti di bo bida, si. E ta parti di mi bida, no ke ta forma mi bida. E ta parti di bo bida, pues bo menshoná e rosea. Dus e ta parti di bo bida, si. Ba siña un kos di mi awe. Mhm, no bai bek riba rosea. So mi mes ta papia di rosea konstant. Mi ta, tur ora mi ta riba focus riba bo rosea. Bo sa mi ta bisa focus riba bo rosea, ku mi no a menshoná esei den di begin, awor ki mi ta. Ok, si, rosea. Si, rosea ta e loke ku nan a supla pa nos tin bida. Korekto. Danki pa tabata serka mi. Danki na bo. Televidente i viewersnan, esaki tabata otro programa di Un Kombersashon ku Bida. Mi ta spera ku bo a siña algu mas awe, m'a habri bo wowo un tiki, m'a hasi bo un tiki mas interesá pa bo sa for di ki wowo abo ke wak bo bida. Si bo tin kualke pregunta, remarke òf si bo ke dialogá algu, bo por manda mi un messenger via di mi Facebook page, like Un Kombersashon ku Bida, òf bo por app mi tambe, mi number di telefòn tambe ta aparesé, anto nos lo dialogá riba e kombersashon ku nos tabata tin awe. Mi ta mira bo otro siman atrobe. Tur kos bon. Bai bai. Esaki tabata Un Kombersashon ku Bida, presentá pa Germaine. Sintonisá nos otro siman pa un edishon nobo di Un Kombersashon ku Bida.